Nous avons eu ce rituel fort par Serge Peille et Pierre Ouellet va donc lire un texte qui est un poème aussi consacré à Serge Peille. Je lirai ensuite un court texte consacré à un poète vietnamien. C'est à toi, Pierre. Us, as, os. Cantique du pied, mantique de la syllabe. Pour Serge Peille. Poète huichol, chaman occitan, prophète de France et de Navarre, dorant à Tombouctou, résident des airs, des mers, des terres, immigrant reçu d'ailleurs et de nulle part, citoyen des langues, des livres, des faits et gestes, frère de cris, frère de murmures, ami du verbe, de l'adjectif, de la très belle onomatopée, défenseur de la faune, de la flore, peyote, coyote, herbe du diable, bête à bon Dieu, mon prochain proche des lointains loin, le plus dormant des éveillés, le plus rêveur des sommeillants, soufi du soufre et du souffle, polyglotte de l'être, polygraphe de la copule, ascète de l'excès, boulimique des soifs et des faims, anachorète du doute, stylite du pied dansant, cénobite de cœur, hérétique de tête, son esprit sent et ses sens pensent, choriste solitaire dans la foule silencieuse, soliste solidaire parmi les esselés, je te dédie ces mots que ma voix dicte à ma main, mes doigts mettent dans ma bouche, ma vue passe à mon oreille, mon ouïe à mon regard, puis au vôtre et au tien. Ossements sourds, ossements muets, parlez, déparlez, écoutez-moi me taire. Qu'attend-on de l'avenir? Que reste-t-il à deviner, à prédire, à prévenir, ou à prophétiser? Les wapitis ont déserté nos horizons, où n'apparaissent que les panaches de fumée noire, de bois brûlé. Toutes nos pistes se sont brouillées, des nœuds coulant d'impasse, de sens unique, de voix en friche. Je lis dans l'épaule de mon voisin, dans la nuque de ma voisine, que toutes les lignes de nos mains d'hommes et de femmes se sont effacées. Nos mains nous tournent le dos, nous montrent le poing, l'enfoncent entre nos côtes, deuxième cœur qu'on a sur le cœur, bientôt étouffé, coup fatal, porté à vif, à notre faible humanité. Je voudrais lire dans l'épaule de chaque vivant l'avenir que lui réserve son propre visage, qu'il porte tel un masque funéraire sur son dos voûté, mais je ne le peux pas. Nos épaules se sont affaissées, nos omoplates se sont consumées, brûlées vives sous le poids de l'histoire, sous le fait du temps. Je dépose mon corps au pied des mourants, je me mets à leur chevet, à portée de voix, à portée de main, tel un verre d'eau ou un bol d'air avant l'ultime soupir, la toute dernière bouchée d'être, qu'ils avaleront de travers, os au milieu de la gorge, improbable chose à dire, qui se loge entre deux souffles ou deux hoquets. Je parle comme ça, j'avale des fumées, puis les recrache dans le feu que ça ravive, parmi les cendres où tout a brûlé. Que reste-t-il à deviner? Autour de qui, de quoi, peut-on encore et pour des siècles deviser? Une cendre douce comme une épaule crépite dans ma main droite, comme un baiser jamais donné. L'allumette des lèvres posée sur le temps pour qu'il embrasse le monde entier, qu'il fonde sur nous comme un troupeau de caribous, tombés du ciel où ils se sont éteints. Autant d'espoir parti en fumée et de mémoire tombée en cendres. Un encens monte, ta voix, ton brame, ton souffle sur ce feu mort, un baume sur une plaie, la nuit sur le plein jour. Ossements muets, ossements sourds, écoutez-moi me taire, parlez, déparlez, ite causa est, la chose est dite. Le nom de To'ou. To'ou est le nom que m'a donné un vieux lettré pour qui j'avais en moi de grandes, belles, bruyantes idées. To, c'est en soi, et ou, c'est avoir. Mais je ne suis plus cet enfant. Et puis,
Porter publiquement un nom pareil, c'est difficile, même si j'assume l'avoir gardé pour signer mes écrits. Il faut dire que mon nom de naissance, Nguyen Kim Pan Muraille d'Or, je n'aime pas, mais pas du tout, son sens doublement minéral, son sens de trésor massif, son sens fier de bien foncier fortifié. Alors, je donne un nouveau sens au nom, Tao. Tao, en chinois, c'est beau, blanc, pur. Hou, c'est l'ami. Je reste ainsi, par-dessus tout et avant tout, le pur ami. Peut-être est-ce d'ailleurs le nom exact, secret, profond de toute aide. Le pur ami, je porte ce nom-là avec joie, car c'est comme un nom commun, le nom de ceux qui chantent l'épopée. Il est un autre nom que m'a donné une mère, une vieille paysanne du Nord-Vietnam à l'époque de ma clandestinité. Je suis arrivé chez elle avec un camarade, clandestin lui aussi. Dans la lutte clandestine, il faut que chacun s'attribue un nom. Elle, de demander aux camarades. Et comment tu t'appelles, toi? Oh, moi, eh bien, il cherche. Eh bien, moi, je m'appelle Hien. Hien, cela veut dire doux ou sage. Puisqu'il s'appelle Hien, toi, tu dois être Lan, non? Lan, c'est sain ou droit ou debout. Ce n'est pas moi qui l'ai dit, c'est la mère. C'est elle qui m'a donné ce nom-là. Après l'évasion, on me nommait donc soit Tohou, soit Lan. On ignorait que j'écrivais. On me donnait pourtant les noms génériques de tout poète juste. Le pur ami, l'ami debout. Je vais lire un texte que j'ai écrit pour Apirana Taylor et pour Lance Henson. Lance Henson m'a fait... Lance Henson est un poète Cheyenne que je traduis depuis plus de 30 ans. Et où on se rencontre régulièrement. Et la dernière fois que je l'ai rencontré, il m'a raconté qu'en 2000, quand il était venu en Europe faire une tournée, ils étaient montés en haut du Vésuve et il s'était passé des choses et j'ai écrit un texte là-dessus. Donc ce texte est pour Lance Henson et pour Apirana Taylor. Sur la lèvre noire du volcan. Le sentier s'élève dans les scories du cône volcanique. Deux hommes marchent, tête baissée entre ciel et feu, sentent bouillir la terre sous leurs pas. Crécelle de Pierre Ponce soufrée. Ils montent, portés par la respiration du jour à l'intérieur du corps qui souffle et chante en silence. Rythme cardiaque. Frottement des jambes sur la toile du pantalon, balancier des bras dans les fumerolles. Au sommet résonnent les explosions étouffées des bulles de roche en fusion sous la glotte du cratère. Il est venu des plaines d'Oklahoma, il est venu d'Aotearoa, ils sont venus au sommet du volcan. Debout, mains dans le bleu du ciel, pieds dans l'ombre de la terre, immobile dans le tourbillon silencieux du cosmos, les yeux clos embrasés par tant de lumière, le corps absent, illuminé de milliards de cristaux. Ou est-ce des étoiles? Le cerveau, enfin libre, une sphère transparente rassasiée de lumière, voyageant hors du temps, anéantit l'espace, voit, et le corps sait qu'il voit par chacun des pores de sa peau étincelante. Tsitsistas, il est venu. Maori, il est venu. Ils sont venus au sommet du volcan. Un chant ruisselle, montant du ventre du Maori. « Tihei Maori ora !» Il danse pour Ruahumoko. Ses yeux roulent dans leurs orbites. Sa langue mange le feu. Entre ses mains, la Taiaha siffle au-dessus des lèvres du volcan. Le murmure du vent dans la gorge du Cheyenne. « Roatama estrosna nome !» Il prie, les yeux clos, tête baissée. Entre ses mains, la sauge vibre au-dessus des lèvres du volcan. Fontanelle ouverte. Fontanelle ouverte.
Le volcan déglutit un tourbillon de flammes, vomit des vapeurs sulfureuses, roule sur la langue de lave rouge sang. Les vents, gigantesques, exhalent ses glaires souterraines et montent des volutes animales. L'haleine du bison, le souffle des tanifa, le rire de coyote, le chant de kewa. Union des arômes, d'humus et d'écume. Esprit généreux, présent ici et maintenant, manifestant leur existence paisible. Étoiles acides en ébullition, un soleil noir illumine le ciel, les cendres de l'invisible tournoient dans la lueur des flammes. Ô Hatama Estos Nanome, une puissance vibre autour de moi. Tiheiki Tehaomarama, souffle qui ouvre la lumière. Tiheim Maoriora, salut, souffle de la vie. Au loin, la ville bat, pulsation confuse de mort arythmique, circulation hystérique de tôle et de plastique, vomissure putride et brouillard chimique des humains lobotomisés s'active pour nourrir le monstre assoiffé de matière et de vie. Chair de la terre, sang de la terre, terre de la terre. Sur la lèvre noire du volcan, l'œil grand ouvert boit la lumière de la grande nuit. Rien à expliquer, rien de plus que voir. C'est un enseignement qui frappe la poitrine, illumine les neurones, connecte les ADN, connecte les vivants, tous les vivants. Nous sommes un seul et unique peuple vivant. Et puis j'ai retrouvé ce texte et puis... Il y a un frontispice qui est tiré d'un bouquin publié par Maspero. On a parlé ce matin. Maracaya, conte marginal. Et le frontispice, c'est « Il a déjà beaucoup saigné, mordu par la grande dent. » Maracaya, le marguet, est de cette terre, comme la caille qu'il chasse. Ils font partie du chant qui donne la vie, du parfum des maïs dans le vent, du feulement de l'herbe, des reflets dans les feuilles, des arbres, des pierres qui roulent dans le ravin, de l'ombre changeante, des courants dans la rivière, des voix multiples des êtres vivants. Maracaya et la caille chantent avec la terre. Mais l'orage a caché le soleil, le tonnerre a étouffé le chant et la neige est tombée. La caille rouge sang s'est enfouie sous la terre et rampe comme le rat, aussi loin que porte le regard de Maracaya. Ce n'est plus que relief estompé, sans nuance, sans voix. Tout est devenu uniformément blanc. Et Maracaya a faim. La longue nuit, celle qui rend exsangue, s'est installée sur la terre. Silencieux, Maracaya écoute la voix de l'orage. Elle dit que son monde doit mourir, que le chant est mensonge et la parole maléfique, que la neige est promesse d'un nouveau monde, qu'elle doit s'étendre sur toutes les terres du monde, que c'est écrit. Le chant n'a jamais dit cela. Comment un seul chant pour tous est-il possible alors que la terre est multiple variation? À chaque terre appartient un chant que chaque être vivant entretient par son souffle. Maracaya se cache sur la montagne, là où rien ne peut le déranger, et entretient le chant. Mais la neige a fini par atteindre son refuge et a tout recouvert. Toute cette neige aveugle Maracaya. Il ne peut plus se pencher sur le centre du monde et chanter. Il sait que le chant fait renaître la vie. Il n'y a pas de centre sans lui. Tous les chants sont bons pour la terre quand ils sont dansés au bon endroit. Un mauvais chant est un chant qui n'est pas à sa place. Les frères et les sœurs de Maracaya, tous ses frères et ses sœurs, vivent dans la neige. Ils attendent en silence ce qu'on leur a promis. Ils disent que tant qu'il leur reste la langue, ils ne peuvent pas mourir. Mais leur langage ne parle que de blancheur et le mot couleur a pris le sens de blanc. Les mots sont devenus des marionnettes agitées au gré des vents qui soufflent sur la neige. Maracaya est rejetée au bord du monde, loin du centre. Mais la neige ne parvient pas à l'étouffer.
Il vit le temps de la survivance et marche, silencieux, invisible. Il cherche le cercle de pierre qui entoure le puits où il pourra de nouveau faire résonner le chant et réveiller la terre. Il sait que ce jour vient, car sous la croûte blanche, dans la nuit exsangue, la caille frémit à l'est, rougeoyante. Elle s'éveille et s'ébroue. La neige fond déjà sous quelques plumes de sang. Du bec, elle perce la croûte et son cri jaillit du ventre de la terre. Pour remercier Oda de son idée d'entrelacement des consciences et des émotions et des présences, pour remercier les intervenants qui ont officié hier, qui ont officié ce matin, qui ont officié ici, et en particulier notre ami Maori et son traducteur. Pour remercier aussi Serge Pey qui est reparti, la mort dans l'âme, il aurait aimé rester avec nous. Je développe depuis quelque temps à la fois une réflexion et une pratique sur la parole épique, que l'on caricature trop souvent en la versant du côté des épopées guerrières et des épopées nationalistes. Or, si vous prenez par exemple la tradition occidentale fondée par Homère, vous avez l'Iliade, épopée guerrière, très bien, mais quand vous allez dans l'Iliade, il y a des tas de choses qui sont très intéressantes et qui n'ont au fond rien à voir avec l'épopée nationaliste. Je pense par exemple à la scène du bouclier d'Achille, mais vous avez aussi l'Odyssée. Et dans l'Odyssée, il y a le chant 11. Et le chant 11, j'y pensais tout à l'heure, notamment lorsqu'on a vu le Haka, c'est l'évocation des ancêtres, l'évocation des morts. Et donc, je vous parlais de pratique de l'épopée, je réécris à ma manière des passages d'épopées diverses et variées, et je vais donc vous lire non pas le chant 11 selon ma version parce que ça nous mènerait trop loin, mais un texte qui est aussi une réflexion sur ce que c'est que l'épopée et ce que c'est que l'épopée lorsqu'elle est une épopée qui touche toutes sortes de langues. La grande épopée des noms et des verbes ne peut pas exister sans la petite épopée des adjectifs, des adverbes, qui est le comment, le pourquoi, le quand, le fervent frisson des frimas, l'effroi des croix et des martyrs, l'effraction de l'allégresse dans l'effort, l'offrande fragile et forte tout à la fois des moments, des circonstances, des manières, l'office profond qui meut la surface et la masse, la configuration scintillante, ramifiée, animée d'énergie, qui assemble le divers, le humble, le multiple, l'éphémère dans la constellation d'un mandala vivant. Les épithètes homériques sont de cette épopée des héroïnes méconnues. Elles affirment pourtant la force manifeste bien qu'infime d'un éternel retour épiphanique qui scande tout réel, toute aventure, toute saga. Indubitablement. Ainsi que sans petite perception, il ne saurait y en avoir de grande dans l'immense respiration commune de tout. L'épopée des verbes, des noms, ne serait point sans l'épopée nombreuse, incessante, bruissante, universelle, qu'anime sans relâche adjectifs et adverbes, partage moléculaire des chimies vitales, des souffles, des vigueurs, des fougues. Toute épopée
engage toutes les unités de la parole qu'elle déploie, replie, renvoie au front, les unes et les autres, chacune avec chacune, et la mêlée fait entendre le rythme de l'alliance qui, dans la voix, engage ensemble. Verbes et noms, adjectifs et adverbes, articles, conjonctions, prépositions, pronoms, démonstratifs et particules, affixes, suffixes, préfixes, tropes, récurrences sonores, jeu d'accent. Indubitablement, les épithètes homériques sont les hauts lieux communs où vient s'opérer la reconnaissance fraternelle entre les choses et les mots, entre les hommes et les mots, les hommes et les choses, les hommes et les règnes du vivant, les hommes et les hommes. La voix multiple de tant de méconnus, d'inconnus, de connus, n'arrive à chanter les louanges des connus, des inconnus, des méconnus, qu'en faisant sonner, pour lui et ensemble, chaque mot existant en tant que tel. Et le moteur allitérant propage le craquement de toutes les fissures du temps et le vrombissement de tous les criquets de l'esprit. Criquez, venez vrombir ici, craquez, craquez fissures, dans tous les murs, dans toutes les armures, dans tous les camps retranchés de l'histoire, dans tous les bastidons de la mémoire. Mieux encore, quand le français ne peut aller devant, que le gascon y aille, ou le hongrois, le portugais, le grec, l'ancien et le moderne, tour à tour démotique, pur, dialectal, ainsi qu'en fait usage Cavafis, le turc, le basque, le breton, le chleu, le corse, l'occitan, le bourguignon, le cauchois, le champenois, le catalan, le bable, les créoles de tous les azimuts, langue, fleur, langue, flamme, langue, lave, l'anglais, le quechua, le polonais, le danois, le suédois, l'espagnol, le galicien, le ladin, l'italien, le roumain, le bulgare, l'arbanais, le russe, le chinois, le japonais, l'allemand, l'araméen, l'algonquin, le wardouessan, le finnois, l'estonien, le sam, les yak, le nahuatl, le lac, l'arménien, le kurde, le géorgien, le bambara, le tamazigue, le perse, l'arabe, tour à tour le littéraire et les dialectaux, le wolof, l'hébreu, tour à tour biblique et contemporain, le javanais, le khmer, le vietnamien, le maori, le samoan, l'ara, le djéhou, et avec toutes les langues, plusieurs milliers de langues magnifiques qui ont en tout temps et tout lieu vibré dans les gorges, les bouches, les oreilles, depuis les oraisons magdaléniennes, depuis Elam, depuis Akkad, depuis Sumer, depuis Pachacamac, depuis tous les depuis matutinaux du monde. Oui, l'épopée est la cité des mots, de tous les mots et de tous les langages, qui y constituent tant de compagnies. Tenacement y danse tant de rondes, car la guerre fondamentale est là, dans le poème, pour le poème, par le poème. Et pour cette guerre-là, il faut mobiliser sans exception les mots, tous mots de toute langue. Merci. On a entendu parler les montagnes tantôt, parler les rivières, parler les animaux aussi, hein, à la fois dans la voix, mais dans le geste, dans la présence corporelle. Mais c'était les rivières, les montagnes, les animaux des antipodes, le pays maori. Je vais vous amener sur d'autres antipodes, dans d'autres hémisphères, le nord-ouest, donc dans la forêt boréale, au nord de la ville de Québec, et plus particulièrement dans la vallée de la rivière Montmorency, qui n'est pas aussi profonde que celle-ci, mais qui est très vaste, très étendue. Là où j'ai passé mon enfance, là où on peut dire que la forêt m'est rentrée dedans, dans le corps et dans l'esprit. Ça s'appelle L'État sauvage. C'est l'extrait d'un roman en cours. La forêt n'attend qu'un signal pour surgir de terre. Il faut qu'un homme sorte d'entre les hommes pour prononcer le mot. Est-ce à jamais le couteau du sacrifice que tu brandis comme si tu tirais la langue au monde entier? D.H. Lawrence, Le serpent à plumes. J'ai 11 ans. J'ai une chambre dans une maison, mais ma vraie chambre est ailleurs, dans la savane,
la brousse, la jungle. J'ai un lit, une chaise, une table, quatre murs que ma mère appelle une chambre à coucher, non pas à lire ou à écrire, mais à dormir, debout ou étendu, pas à vivre, à être ou à devenir. J'ai ça, cette cage à l'étage d'une maison qui ne m'appartient pas, à laquelle je n'appartiens pas non plus. Elle est à mon père, pas à moi. Pas davantage d'ailleurs que mon père n'est le mien. Ce père est à mes sœurs, ce père est à mon frère. Mon père à moi est dans les sous-bois, les cavés, les vallons, par veaux, par monts, par tous les vents. Là où je m'abrite plus volontiers que dans cette demeure que je ne connais pas, ne reconnaîtrai jamais, qui m'est aussi étrangère que la langue dans laquelle ses habitants s'expriment. Un sabir, un charabia, des parasites sur les grandes lignes à haute tension qui traversent les forêts vierges et les dévorent petit à petit, comme je serais moi-même grignoté, dégluti, régurgité. Je fais de ma cage une cache. Ma chambre est un champ dans lequel j'aménage de hauts buissons où je me mets à l'affût, protégé par de grandes bibliothèques qui sont du bois debout, du bois vivant, frémissant du bruit d'insectes que chaque livre recèle, en quoi je vois le prolongement intime des grandes forêts où je me sens chez moi, parce que chez les bêtes, chez les plantes, sous les nuages, sur le sol ferme, dans le crissement des branches et le roulement des pierres, le froissement de l'air, les frôlements de feuilles, qui sont la langue naturelle des contes, des fables et des légendes qui me parlent, dans lesquelles je parle à défaut de comprendre le baragouin de mes proches, qui n'a rien d'une vraie parole, tout du borborygme, des sons émis par l'intestin durant la digestion. Je parle comme j'avale l'air du large ou du lointain, non pas comme on éructe et déglutit les vents usés de son estomac chez mon prochain. Je hurle, rugis, croasse, glapis, aboie, ouénie, belote, béguette, cacabe à l'occasion, comme toutes les bêtes de la forêt. Mais ne hoquette et ne bégaye jamais, ne mâchonne pas, ne bafouille ni ne jargonne. Je préfère annonner, barboter, marmotter. J'aime que mes mots se confondent avec ceux des animaux. J'ai horreur qu'on les mélange avec le clapotis de l'être humain, qui ne sont pas des mots, mais des sons de bouche qui lui remontent d'en bas. Non pas du cœur, des bronches ou des poumons, de l'âme qu'il y a dedans, mais des viscères qu'on lui retire à son décès pour y mettre de la bourre ou de la paille, du crin, de la farce. Voilà la langue de mes semblables, du rembourrage, du remplissage, de la charpie pour qu'elle donne l'impression qu'ils sont encore en vie, embaumés pour l'éternité, empaillés dans leur sanie. Dès que je sors de la maison, j'entre dans une forêt, qui est dans ma tête autant qu'à une centaine de mètres de toute civilisation, là où s'arrête la vie humaine, l'occupation qu'elle fait de la terre des bêtes et des herbes, dont je dirigerai durant toute ma vie la guerre de libération, pour que le chien d'en morde dans les pelouses et les renards vident les poubelles dont les colons bardent leur domaine, comme on dresse une frontière contre l'ennemi. Une barrière de gazon ras, une clôture de vie d'ordure, des plates-bandes de choses d'hommes qui font que ça ressemble à un cimetière, à une décharge, à un dépotoir. Je ferai tout pour qu'elles soient expulsées avec leurs idées de grandeur, leur projet d'expansion généralisée qui est de réduire à néant le peu de sauvagerie qu'il reste au monde. Des hordes de carcajoux et de ratons laveurs rongeront leur vie de banlieusards. Des proliférations d'herbes à poux, à puces, d'herbes à virus et à rétrovirus envahiront leurs cours, leurs jardins, leurs potagers. Des nuées d'insectes se rueront sur leurs enfants pour les piquer et boire leur sang. Des odeurs infectes de corbeaux morts ou de belettes en putréfaction entreront dans leur cuisine par les fenêtres grandes ouvertes que les oiseaux auront transpercées à coups de bec ou le vent du nord aura fait voler en éclats pour se couler dans les chambres à coucher, sous les lits et les matelas et jusque sous les draps, où il mordra dans les rêves les plus doux pour les transmuer en vrais cauchemars, peuplés de vampires et de loups-garous. J'ai déclaré la guerre à ce qui menace de près ou de loin le territoire de plus en plus restreint de la forêt à laquelle j'appartiens. Moi, bête parmi les bêtes, plante parmi les plantes, air dans les airs et vent dans le vent, simple élément, simple vivant, qui se compare à de la terre, à de la fougère, aux germes et aux pollens qui courent dans l'atmosphère, refusant tout lien, de sang ou autre,
avec ce qu'on appelle l'espèce humaine. La première chose que je fais en entrant dans un boisé, c'est me signer. Non pas pour invoquer la croix ou le Christ sacrifié, comme on fait dans les églises, mais pour rayer ou raturer, radier de ma vie avec un grand X qui barre et abolit, sabre et bif, efface et oblitère, ce qui n'est pas sauvage à l'état brut. Je fais une croix sur ce qui précède ma solennelle pénétration dans la grande forêt et que je laisse derrière, parents, amis, maisons, garage, cabanon, pour entrer pur comme on vient au monde, vierge de toutes parts, autant que la forêt, dans l'immense nef à ciel ouvert, où j'ai l'impression de me marier à l'air, au vent, à la terre entière, qui se donne sans rien refuser, parce qu'elle sait que je ne la violerai pas, ne la violenterai jamais, caressant d'un pas léger chaque parcelle du territoire que je lui emprunte, plutôt que je ne la lui prends, glissant sur la mousse et le lichen, qui la recouvre bien plus que m'enfonçant en elle avec le poids de mes semelles de plomb, auxquelles ma marche donne des ailes comme l'air qui entre dans mes poumons, confère aux mots qui me passent par la tête l'aura magique d'une parole de chanson, qu'il suffit de siffler entre les dents pour que les bêtes reconnaissent leur jargon, qu'elle piaule ou glousse, ulule ou hue, grogne ou bourdonne, belle tout près. Le poème qui sort de mes lèvres à peine entr'ouvertes étant chaque fois la langue universelle dans laquelle la nature tout entière dit sa joie et sa colère, pousse à l'unisson son cri de ralliement, qui est toujours un grand cri de guerre que l'écho répercutera à des centaines de kilomètres. Voilà, je vais vous lire un tout petit extrait d'un de mes livres qui s'appelle Le Perce-oreille et qui est un hommage à l'enfant mort. Prodigieux pouvoir de la pierre dressée, il est dans la stèle, au sens géographique et spirituel du terme. Il est dans le poème, monument hiératique, où les mots sont debout, pour Gilvic, né au pays des menhirs et des dolmens. Il est dans les forêts de pinacles affleurant des sables de l'ouest australien et s'étendant à perte de vue dans un dégradé subtil qui va du jaune safran à l'orangé en passant par le jaune paille. Ou dans cette autre merveille naturelle que sont les termitières, extériorisation envoûtante d'un incessant travail intérieur auquel se sont livrés les insectes. Grain après grain, ils ont entassé des milliards de polypes de corail avant d'être ensevelis sous cette tombe de silice qu'ils se sont eux-mêmes érigés, faite de salive minéralisée. On se demande s'ils ont surgi de la terre ou si c'est l'eau qui en se retirant les a fait apparaître. N'empêche, ils ont en eux l'énergie vitale. Le haut et le bas communiquent, consacrant l'union entre le monde souterrain, la terre et le ciel. Ainsi en va-t-il de l'arbre dressé qui participe du mouvement de l'univers auquel il est relié viscéralement et spirituellement. Tronc noueux, branche dressée, rabotée par les ans, cœur de vacuité, relié à l'immémoriale origine pour Chitao, poète chinois et moine bouddhiste. Ainsi en va-t-il de l'échelle de Jacob, mais aussi des mâts cérémoniels ou des poteaux chamaniques qui relient le divin et l'humain, la lumière d'en haut et la lumière d'en bas, les vivants et les morts, plus justement appelés les ancêtres, fussent-ils plus jeunes que nous, comme l'était l'enfant mort, comme l'est l'enfant mort. Merci. Ce qui commence par petit paquet, avec à chaque fois la fin, une sorte, c'est pas vraiment un titre, mais un mot qui est en parenthèse et que j'ai prononcé presque comme un murmure, c'est un mot qui est apparu quand le texte s'est écrit. Bon, c'est un projet, c'est une sorte de reconquête de l'écriture que je propose. J'ai perdu la poésie suite à. Bon, j'ai vécu au Japon et suite à Fukushima, j'ai perdu la langue, j'ai perdu mon rapport au monde à cause de l'accident nucléaire. Et en décembre, je travaillais des choses assez scolaires et d'un seul coup, il y a le fragment qui ouvre le texte que je vais vous proposer est sorti, brut, comme ça. J'ai été très heureux de retrouver ce rapport. J'ai mis sur Facebook, pas pourquoi, et Pierre a répondu tout de suite.
m'a dit, mais donne-moi la suite. Je n'en avais pas. Alors je me suis mis à écrire. Donc, d'ailleurs, ce texte qui est en train de s'écrire, il y a Pierre, et puis derrière Pierre, il y a forcément vous tous. Alors j'ai jamais lu ces textes devant des gens, sauf ma compagne. Et en général, elle s'endort. Alors je vais voir si l'effet se poursuit. Et toi, nature, toute limpide, tout éclat, toi si extérieure, si appelante, la voix qui nous rapproche fait-elle encore communion? Et désert, et mer, dans le bruissement des feuilles, comme l'avec se déplace entre éveil et cendre. On a touché un point du monde si dense que les mots ne frayent plus. Ensuite, on vit avec quoi? C'est parti dans l'ombre, le repli du monde dans le bruit de tes mots. C'est passé se terrer dans l'hiver, et tes pas sont froids de ne plus sentir. Porte close sur la voie, ce tunnel, ou puits, ou sur ce qui bat encore au loin, là où l'œil ne dort pas. Commence ce long travail de piste, comme si la terre te demandait de ne pas lâcher prise. Pierre, poreuse. Te souviens-tu de ce que tu as perdu? Un déroulé d'oubli recouvre la lumière. L'ombre, quand la voix se retire, c'est du lointain sur toute chose. Un éboulement fantôme si excessif, si brutal, qu'il replace ton œil sur la loi des chemins et des pierres. Et tout ce gris en toi où se nivelle le monde. La balade des terres s'est consumée en habitude, nature, carte postale, le décor devenu dehors. Mais quoi encore de farouche dans le vert qui remue? La couleur reste cet enfant sauvage courant dans les buissons de fin de jour. Et les mots flairent, flairent comme des chiens, dans le vent, à l'arrêt. J'ai vu le front des roches, sa lumière, le matin. J'ai vu autour les lignes tordues des chênes blancs comme des traits de pointes sèches sortant de la nuit. J'ai vu l'arbre grillé de froid dressé sur des attentes de chaleur. J'ai vu au-dessus le brouillard par couches légères faire les voiles d'un monde. J'ai vu tout un ciel tracé de roses et de nuances cuivrées surligné d'un bleu encore sans orgueil. J'ai vu une face des choses qu'on dirait rêver se caler au vieux retrait de l'hiver. C'est si vite, le coup d'œil en voiture. Sur la route du travail. Le mont Bouquet. Dans le jour maintenant, voix en sourdine dans les gestes claironnants des hommes. Les heures tissent les villes techniciennes. On n'entend plus que ce que l'œil doit voir, un ceci, un cela, du faut faire dans la hâte, urgence, pressé, le pas, le monde. La marche vers juste devant là, à bout de bras, bout de mots, tout vite gagné. Demain, à gober l'éternité. Habiterons-nous alors davantage la croûte de notre sol? De quelle patience nous frappe la nature quand notre corps, contre elle, boit le détour de sa surprise? Ici, dans cette coulée du monde, le court terme à la profondeur des racines, et faire ramper la langue dans son silence, ce n'est pas se taire. Activité journalière. Ça s'étouffe. On tend l'oreille. Rien.
rien qui nous jette dans la langue. Quelques mots tombent sans accroche. Trou, toi, tas de galets sans le souvenir des eaux. Comme l'avec, cogne vide quand rien, c'est loin, coin, fin des liens, la terre en courant d'air, le repli qui en mûre. Marée basse sur la voie, le regard lasse sur les choses. Du temps s'égoutte sur du morne et te prend pour bassine. L'indifférence est comme une femme qui n'aime plus. En elle se figent les baisers perdus. Point mort. Être là, encore, ensemble, sans trop sentir les distances, se dire qu'un lien va surgir comme une joie d'enfant ou des mots qui en diront plus. Et on attend. On est proche pourtant, du moins dehors et corps partagent le même là. Immobile. Quand la nature te rappelle que tes pas lui appartiennent, quand ton corps se souvient qu'il est lointain fils d'étoiles perdues, quand tes pensées s'arrêtent au pied d'un très vieil arbre et suivent longuement le tracé des branches nues, quand tout cela se mêle soudain à ta parole qui cherche encore ses mots, la terre retourne-t-elle encore ton regard uniquement vers toi-même ? Plus que cet arbre que je vois, plus que ce gris du ciel qui enserre, plus que cette terre apparemment gelée, plus que cet œil marchant dans le cœur délié des hommes, plus que mon corps dans les plis de l'exil, le brouillard sur la langue et la voix muette. On ne sent pas pourtant la mort. Quand la parole s'enterre, elle t'enracine dans l'endurante et vive patience de ce qui peut surgir. Humus. Merci. I just remember everything as if it were yesterday.